Ahee, namukena kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel, yeah, of course, namthetha ikhala insuku very sunku mabunda. Yeah, I think I'm very somehow I came very na president. And also yeah, Gagash very and stuff like that. Yeah, nagavaza very ta king ulinka kwala. So yeah, kasungta of course rati 23 ta March agora final. Yeah, big brother very tani swimshona ku akusele vanhu va 5 la of course na nsuku a ri kona. So very ku voteteriwini, and this time around very the votes are extendiwini ti ya fika ka Friday. Mi nga mi swi vonini very hi leswi swilo a swi endlisiwa swona, the stuff like that. Mavera mhaka leyiwa. So halo khi hi yetela ka swona vhele ku vuye ku evictiwa vhele Jojo wa xisati, yena of course a nga vuya evictiwa. Yo sungula nga evictiwa, mara na swi ni hlamarisa ngopfu, ta mi byela ku wa swi nga ni hlamarisa ngopfu ku va a evictiwini wa xisati loyi. Loyi a nga tlhafuriwa hi wa xisati again, ta mi kombisa ku why swi nga ni hlamarisa ngopfu. La nga vuya ku foliwa ya waloyo kwalano. So loko ni kha ni languta laha ni kuma ku guys ku hi side ra vona lava mbirhi lawa there was a problem. Ya hi mhaka ya ti-tribes ta vona, because loko ni languta laha ni fike ni kuma ku it's Pedi and Sotho, so swi very close sweswo ma yona mhaka leyi. So it was an issue lero a va nga koti ku xerhela loko ku ri a ku na muvhenda laha. Ti-results I'm very sure ti a bit different ka side ra vona laha very ya tlhela ya swi kombisa makumu ku ti-votes a ti fambise ku yini and stuff like that. So loko swi endlisa sweswo very se a ku sele vanhu va 3 laha ku ri na Nsuku vhele ya ku ri na Swiguluva, even then ku tlhela ku ri na Uyanda. However, unfortunately, there was a problem because as I've seen, so Nsuku very we are evictiwa. Yena loyi a ri ka number 3. Yena a ri ka number 3 very a ri karhi a followa Uyanda kwala na Swiguluva na mhaka leyi. So before hi ya mahlweni ngopfu, of course hi ta komba na ti-results, hi komba na swin'wana ku wina mani. Mina ni nga vula ku congratulations to her, i tirheni ku va very a fikise top 3. Ya evictiwini but mina ni vona a tirheni swinene ku va a za a fikisa ka that position. And then of course ni tlhela ni rhandza ku khensa everyone lava nga ri ka channel, lava mi kha mi vota mi vota swinene ku vula ntiyiso. A ku votiwa, mina general speaking loko ni kha ni swi languta swi tikomba na ku vanhu a va kha va vota swinene. A va vota vanhu, mina general speaking that's how I say it. So ni nga vula tano ku I'm happy ku vanhu va kha va swi endla, va kha va teka nkarhi wa vona, because a swi ngo boha very ma vona mhaka leyi. So ni nga vula tano ku ya a khensa hi ndlela yaleyo. And then of course ni tlhela hi side ra mina personally ni tlhela na n'wi khensa very murhangaphanḓa bela president hi pushini. I ku loko ni kha ni na ti-actions ta swona ta yona leswi a yi swi endlisa swona a swi ri unconditional. Hi khuldisiku hi wanted her to win kusukela masunguleni. A yi kha yi phusha swinene, yi zamini, a kha yi phusha, yi posta ti-link, a yi phusha swinene. Ku nga ri yona ntsena very na Gagash also hi wun'we wa vanhu lava ni nga n'wi vona kha support unconditionally kusukela masunguleni. Ana hi Gavaza ku ri na swi nga ri wumenemene, you could see she was pushing very hard. A ri ku pushing swinene. Ku vula ntiyiso swa tikomba ku a ri ku sapoteni swi nga ri wumenemene swilo swa yena. Ngopfu a lava ku expose van'wana, but hi helela kwalo wo vula ku lava hi vona va acknowledge-aka swinene. Yeah, Bela president Gagash and also Gavaza, yeah, we also thank you very much for your support. Va pushini swinene ku hi side ra mina ku nga ri leswi swi nga na vumenemene, hi ku swin'wana hi swi vona se swi katsa vumenemene manjheni. Munhu ku sapota kusukela masunguleni, lava va sapota kusukela masunguleni hinkwaswo swi ri important. What if a lo evictiwa to suka, you see? Se leswin'wana swi swi vona swo vona vumenemene xikarhi na ra ku voniwa. Lava sungule kahle laha ku lala ntiyiso, mina loko ni kha ni swi langutisa. Ya a ku nga ri swilo leswi a va nga tlhela va teka pride ka vona va ku hi yini hi nga swi endla. So ya hi laha ni va acknowledge-aka swinene ka this thing ku hi side ra mina very yeah. So very after loko eliminate-iwini lani Nsuku
ku vuye ku sala Uyanda, and also as you can see vona va sarile. This is the final goodbye to this place that has been your home for 10 years. Yeah, final goodbye. So you hela kahle video kahle di yona na kona ka channel ha vula leswo mona maka. So hi vona va sarile of course ka final, so ta hi ka the final video vona ku shindise ku yini la ku wine mani. So final video kona hi leyo ta hi tlanga hi vona ku wine mani and stuff like that. As I've heard, mkune shit guluva. To be honest, I was a bit shocked. Antino ku Uyanda ne yena nga ta teka like ku mina final top 2 ya me antino ku tava ku ri na Uyanda na Zuku. However, swi ndisa swona vele ta hi vona the results leswi nga vuya swi hi kombisa ku swi fambise ku yini swilo. Skizi Uyanda. Guy. We did not make this up. The winner of Big Brother Mzansi, Season 5. So the results of course leswi nga fa tshamisa swo maswo leswi vula swo leswi a tshamisa swo leswi yeah ta Jojo na lowun'wana kwalani as you can see leswi nga fika tshamisa swona kwalani. So yeah in overall loko ri hi ti combine ta vuya ka ma 4% and stuff like that. Leswi nga fika swi ndlisa swona kwalani. So swo kombisa ku at times maybe try being a play a role or not, I guess. It depends even on the market and stuff like that. Yeah, marketing, yeah. So yeah, you know, you come 9.6% in overall leswi nga vutisa swo swile kwalani. Even then kulandela Uyanda la nga fika kuma 31.6, even then number 1 a ku ri Shitguluva la nga ka 53.48. Yeah, leswi of course nga fika tshamisa swona kwalani. So nga ku yini as Master T, I think a ku va na a proper marketing ka sayiti ra yena ku ri ntiso. Ya va nga va tele va Zulu, I agree, but I think even marketing plays a role. Loko ni languta mina hi sayiti ra hina hala ka unsuku marketing a yi nga ri that extreme phela lava va Shitguluva va ku famba swikolo. Ku na ti-marketing team din'wana tikulukumba va famba swikolo vana va hetela na ti-cellphone swikolweni hamba voyini. Society ra hina swi nga ri that extreme ku ri ntiso like ku zamiwini swa tifoni but a swi ri lower like maybe loko na ti-municipality ti nghenelela vhele ku va fanda more ku kota ku na vanhu vo talo lava swi endlaka so ku nga ri vanhu vo hlaya mora mhaka leyi. So mi kuma ku vanhu va nga tholetiteriwangi ku va kha va famba na swikolo na tindhawu and stuff like that. Funding a yi ta endlini ku va ku ri vanhu vo tala swinene va famba na swikolo swo talo and stuff like that. Yeah, however guys, hi nga vula tani ku hayi nga tsaka nsuku ku va khume top 3. Yeah, so yeah, hopefully ka next time loko ku nghena Mutsonga again ka Big Brother mi ta vota hi xiyimo xa le henhla hi ta va hi ri serious. Yeah, and stuff like that. Leswi loko ri amukeza leswi ka va na ku mi subscribe.